Anya laki din! Nineng, di mon samot iyaw awid dagiti balbalunong akot sara dito balay. Yaw awid kumot Kaano laang idigim matangak iti nga dosena akot sara ken tinidor. Ngem awan damet manen. Jak amo Basta no agbalbalo na. Yaw awid kumot laang dito'y balay. Sapay nagningi na dagijay aginat gatang ko. Napanandangay manen. So da iti balon ko bakit? Juan, Apay nga, awang makutsara kang tinidor na. ay, saan kan nga agbalon iti kutsara ken tinidor? Tadi mo matlayaw awid dito'y balay. Anya saan? Kinuyaw awid ko mag. Hay na, agi maima kan amangan. Konstruksyon ti trabaho bakit? Mapas mati ima. No agbugo-bugo ka dagos. Kalpasan tinadagsin na trabaho. Day takot Sara, nagadung artib. Anya mo dato eh. Anya mo dito, intid mo kutsara mo. Naglapit mo dito. Naglakamapil ko kitam Ay na, day tala ang tinabati ijay manu adusen akot Sara ken tinidor aginatang ko. Jak man amuno adda mangal ala dito balay. Ay, basta siya. Iyaw awid ko dagiti balbalo na kakutsara kang tinidor. Iso nga di nakpabasulan bakit? Abay, sa di naman ang tipapanam, bakit? Mapanak ka dita balay ni Kumarek Alin. Nay, apay na ito, gamwabag. Kat pangihambagak ati anyaman makitak mabalin ko nga iyawid. Apay, di mo makita dagiti nagado ako tsara ken tinidor. Ne. Kuna man no ginatang mo. Pangalaak nga iti igatang ko. Ay, dakas tagal ala, iti di mo kukuha, bakit Idi dayta, saan itan? Apay, nagbaliwan? Katuan adi. Saan itan? Nagbaliwan lakay. Ay. Kasanungay no madlaw da aliblibasam da giti gamit na iti kusina. Kasano kumamot madlaw namat. Nungay makita na dito hambag mau. Ay na, amok ti dumiskarte lakay. Na. Amok ti aramida. Saan ka madanagan? Mare! Adda ka dita balayo. Adak maray, apay. Umay ka kumaykan itinatang. Binuras nila kay ko iji garden na. Ay katumay ka maray, umunod ka. Ado ngamin tinatang. Anya day tayo anatang. Ado abins. Agure tairwar ko dito yung hambag ko. Ay na, agyaman ak mare. Ne, adumat nagpaiso. Ay won ko mare. Nasamit day tatakapuros. Ay na, mare. Mabalin ti makiinom. Ay wala, mabit na ang tamapanak mga laiti danom. Diyan man nalamis na mabalin mare. Nagpodo ti tarwar. Kat nagnagnak nga imay dito balayo. Wen mare, diyan nakaref a mineral water. Tiitad ko kan ka. Mabit na nga. Nagyaman ako mare. Ay, awan samot ang timayawid ko ako tsara kang tinidor ta. Sa bagay, adon ti kutsara kang tinidor ko iji balay. Dahil ta sa tiyawid ko. Ikabil ko dito yung hambag ko. Saan naman siguro ang madlaw. O mare, atuyin tinalamiis adanom. Ay, agyaman ang amare. Talaga ang makain-inumak. Thank you, dito'y beans nga inted mo, mare. Nanyalakit din ay ako, mare. Awan anyaman na. Basit abanag. Anya nga tamat nga iti maitid ko kan ka. Kat awan mat mulam Ay na, bay amon adi. O sige, agawid ako mare Agyaman ak mare Wan, umayak tumanin mang tad kumare. Sige mare. Ay na, nagsaya at lakit din dahito ako mare. Naggagat nga umay mangtad iti bunga ti mula daan at natang. Man-mano ti kaskan kwa na.
bakit? Ayun na nga, Jim, patimpla ka kape. Nagbayagan. Apay nga ta. Oh. Ayan nga, apay nga ta. Jay, kapek, ti kunak. May samot tang ginabati ata sa ijay kusina. May maysa. Ano nagado day di ide? Duwata pa anapan gimatang ije palengke. Sos? Aguray ka man, tapanunutak no napanan dagita atasa. Ay. Amang ano pa basulan na manan. Jay maysa, nabuong taimbarsak ko kinilakay ko, idi nakaungeta. Jay maysa, nabuong manen, taimbarsak ko manen kenkwana. Nasipaw ko ide, iso asan anabuong. Aywan gaya man niya. May sala ang tinabuong. Nukas na, at ako mapay 5 anabate. Nga may sala ang tinabate. Kasano anapasamak dayta? Siyak man lang ti mapanmang timple ti kapek. Agmalmalim kan sapay nagpanunot ita. Ay nalakay, nagrigat gayam tagpanunot. Problem solving dayto yan. Nagadumot yung dagito'y abins dito'y kusina, bakit? Inta dayta ni kumarik at rining. May nakainig kan? Wen, nasingput gayam day di ako marek. Managparabor saan anaimot. Agore ka man, bakit? Ada na panunot ko. Anya dayta? Apay, saan mo amad-madlaw? Atunggal umay dito'y balay, dayta ako marim at training. At dama po ko agamit. Aya, Kaano hindi may nakiakaruba ya? idi na palabas abulan, may nakinikan iti barangkas amulada. Saan mo matakinan? Dayjay barangkas takunam anapait. Malagip mo. Wan, uray ni Nining ang mahilig iti naalsam. Di na matkayat akanan. Anya tinapukaw, idi imay ni training dito'y balay, bakit? Dagiti kutsara kan tinidaw. Kat idi imay manan, napukaw dagiti tasa. Aywan anya. Isunsam tagalaan, bakit? Ay, nasolbaran ti dakkel a misteryo dito'y kusinak lakay. Agin itit gayam, umay mo't agala, ti kayat nang alaan. Nasken asubyok dagijay inalala na. Masublim pa nga tadagi dyan. Apikit din na saan? Apay, gimatang kay ti baro atasa, bakit? Saan? Apay kumagumatang ha? Barbaro mo dagito'y tasa dito'y kusina. Dagiti napan ko inala, iji kusina dalin. Ay, naglaing kan. Kat, sukat aja inted ko anatanggan ko na. Ay, naurnungan dito'y kusina dagiti gamit, dahil ta ako maring. At dakat nakitak anak ko sunada ak akasirola na. Pampanunutok nga rod no kasanok nga mapanalaan day dyan. Ay, dakil unay, no kasirula. Kadamot hambag ko apang idulinak. Awan kat ti kasirolak apaglutwak iti adobo amanaw. Kasanok nga ta amaala day day akasirola. Saan ako nga agbalbalon iti kutsara kan tinidor nanang? Tagungot kan tumanen kanya akong. Ay nanak ko, agbalon kalata. Saan ako nga agungot? Papasulin nak tumanen. Ajak iyaw awid dagiti balbalon nak ang kutsara kan tinidor. Amu ko no asino tinangala kadagiti a kutsara kan tinidor. Amo yon, nanang? Una, pinanunot ko ang naimbag. Kat, asino nga eh? Ni kumarik at rining. Anya? Jay nanang, jay classmate ko day ta ah. Wun. Kat, kanahon ko ida masabat. Numapanda di tagarden da nanang. Isuda nga agasawa. Ni kumarik at rining? Wan nanang,
Nasapadan ko amap mapan iji garden ta. Kastagaya man. Apay? Awan. O sige, alaang mo day ito insaganak abalon mo. Tamapan ka nag-eskwela. Wan, nanang. Awan ga talaga dito'y balayda. Mangkita ak iti pagna. Tapno makastrakak dito'y kusina da. Dito'y sirok ti balayda. Imposibleng awan abot amabalin ko apagunagan. Nalaingak samot alumusot kadagiti abot. Siyak pa'y mati ko na. Dayjay. Nakakita akon iti abot apag naak nga umunag. Balon-balos lang daytoy kumari training. Unay na banog ka naggapoy di garden, bakit? Ito ka kumanbitap no makainanaak. Sige. Aginana ka tagluto akmatan. Madamdama akton nga ginana. Una ti kanan tayo. Imasam tagluto ba ka tanay mabisi na ko. Ha? Lakay! Apay maray? Umay ka dito kusina darasang. Apay. Anya na pasang. Natakawan tayo lakay. Ada simrok dito balay tayo agtatakaw. Anya ko matinakaw da? Dagiti kutsara kan tinidor lakay awandan. Mamamangag pa na bati ako tsara kang tiniduran. Dagiti tasak lakay awandamutan. Dagiti nalalam ako tsara kang tasa ni kumarim alahin. Awan naman. Kung dagiti pinggan ko anang inalakay kita awanan. Awan da mga payson. Dagiti malukong ko awandan. Pangikabilan tayo ngay ka dagiti digo ti manok kas kada baka no agluto ka. Kasano ngayon? Diyan makaigo pan iti napudot adigaw. Natakawan tayo lang arudan. Day tapay lang napudot aligo ti pampanunutan. Kay sumot ti usar ti malukong. Apay, pangkakabilam iti napudot adigaw. Ay mapan tayo di istasyon ti pulis. Anyat aramidam ijay. I-report ta dagiti nagtakaw diti kusina. Day talakit ti mapan may reporta. Ne, lalaangam dagiti gamit ko. Ginatgatang ko mo dagijay Saan mo ginatang dagijay? Kaduan na ka tinaktakaw mula ang iti kumarim. Ay, awan, natakawan ako. Kanya laki di nga minan ay taagala kan tumot di mo kukwa. Dakas kunakit. Naisublimot lang ang kanyak dagito'y tinidor kan kutsarak lakay. Kita Uy, nga ro bakit? Dayto'y tasak ko, naalakmat lang. Naglaing kan bakit? Kasat nung anaala dagit agami mo. Intid kaliking ka ni kumarim at training? Anya nga inted. Inted na ayamat dagito'y kanyak. Napan ko inalay jay balay na. Anya? Simre kak ijay basit nga abot ijay sirok ti balayda. Unay kan? Isuda itan tinaawanan. Marik na matirik na ti matakawan lakay. Ay nanang, ada ni kumarim. Mareng! Ay sus, Mareng! ibagam nga awanak. Angam, ada kayo mat. Ibagam nga awanak. Awan ka no, auntie. Apay, sa dino tinapanan na. Sa dino ka no tinapanan nyo, nanang. Ay, damagan na pa lang. Ibagam anapanak na kipalingki. Napan ka no nakipalengke, auntie. Umay ko kumaitan dahil tinatang, nakakabil dito'y hambag ko. Ada ka no natang na, nanang. Ibagam nga ado tinatang asidaan tayo. Yawid nan dagita natang na. Anya day jay ibaga ko, nanang. Nagatid dugmat ngamin.
Jak mamemorya. Ay, mabalin ka niti umunag. Saan mo paspaster ka? Saan ka no mabalin, auntie? Apay saan? Ay, agungot ni nanang ko. Kunak mano na pa nakipalengke ako nam. Adalaan ka dito'y abay ko, auntie. Ay, unay kalaki di nga ubingan. Ay, timbagang pailaan. Kunan ni madam, adakas ka no ti agul-ulbod, nanang. Hinakmot pastor ka na ni kumarek alin ni Jibalayda. Apay nga Amunan sa asyak tinangalala kadagiti gamit na. Mangan ki di pa ano ni kumarim lalinti may nangala kadagiti gamit na dito'y balay. Isu nga rod, anak, tamapan ko kumasublian amin. Ang amdinak mo tan pastor kan. Kababain ngamin na nga ramid mo. Apay anak kababain. Kat aramidan ti kaadwan da ito'y. Sana aga po aramidin ti kaadwan kat aramidin mutain. Ammom tinasayaat. Sana ya? Anya? Ingka ka makisaritan Dumawat ka iti dispensary iti kumarim. Apay kuma, nga aramidak da ita. Na, kano sikati mo na nagbasol? Sikati nang alaala ka dagiti gamit na. Iso sikati umuna ngagpakawan. Mawatam. Apay ayang agsubli-subli dito'y balay day ta training. At damanan, ibagam nga awanak. Ay, pagulbudo na man ako na akon. Inakiti pastor kan. Agalamanin iti gamit. Naskin nga agsarita kayon. Nyalagi din Mari Trineng. Adda ka dinilin? Adda maray. Umunag ka tagsarita kayo. Adda ko maibagak. Ne, naggidan tamutan nga nagsao. O sige, sikanti umuna. Siyak ti simrak ijay balayo. Ibagak man laangan at tinakaw ko dagiti gamit mo. Pasensya ka na, mare. Kat no gamit mo matlaang dagijay. Isu arumbang nga alaam. Ang nasubra amat. Agraman mo tan dagiti dagdo maagamit ko. Kas kumaiti pinggan kun malukong nakialam mo tan. Wen nga rod, isuan na saya at taimay ka. Taisublik dagijay. Ket pakawanin na ka, no naaramid ko dayjay, kumare. Sakit di ati pakawanam kumare. Tanagal alak iti gamit iti mayak iti balayo. Isu pasensya kumare. Anya lakit din ayan. Lipatin tandagita nga inararamid ta. Ta mga baruanan ta. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.